Nema ti pojma, Brate, nema vređa, slovo slušao će malo, četiti, brate. jasno. Kao prvo, red je bio Šta dobro slušaj, napravljen. imam tebe od da ti reportam za 15 stvari što radite, nemaš Za pojma, neću ti 15? reportam Kako jer su to ti, a ti 15, brate? uništavam familiju, jer ti jasno, bro, nema ti pojma o Šta ideš životu, ali ovdje golobe, neko se brate? pravi pametan vređa na oce četiri. Oce Golobe četiri, me, ma neko bakra šta ovdje, ideš, ma neko šta je to bakriča oce nigdje, četiri, mi neko ludilo brate? ovdje, Pa reci nešto mi je šta da radi priča. oce četiri. Rekao je da Ja priča pitam njega, oce, ovo ako ga nisi pitam, ja znao, sam onda rekao se da raspi. pitam Kako sam ja to rekao, daj njega, pivo vi da vidim. pitam njega, druže, Daj pivo vi da nemojte vidim, ja to praviti nisam pamet, rekao. nemate pojma o životu. Brate, razumem da vam je krivo za 150k, šta radiš? Kapiram, brate. Ima neko malo bakra, molim Što ste vas, dva ima puta neko malo crkli bakra. I što bežite za puškicu jednu. Jo, bežite za malo puškicu bakra, jednu. Molim vas, malo bakra, malo Bežiš bakra. Za jednu pušku, bežiš za jednu može malo pušku, daću bakra, ti dve. Može malo bakra, molim vas, samo malo bakra. Čekamo vas sutra, alo. Što? Može malo bakra, brate. Može malo bakra, brate.